Selamat malam, selamat bertemu dalam ruangan Minggu Sembayang Anjuran Pelayanan Wanita Wilayah 10 yang mana sudah bermula pada 13 hari bulan Desember dan akan berakhir pada 18 Desember 2020. Puji Tuhan atas perlindungannya kepada kita semua sehingga pada malam ini kita bertemu lagi untuk mendengar firman Tuhan yang akan disampaikan oleh hamba-hambanya yang sudah siap sedia. Janganlah kita jemu-jemu dengan pertemuan seperti ini, agar iman kita semua akan dikuatkan di dalam Tuhan. Baiklah, saya senang sekali ingin memperkenalkan petugas-petugas malam ini. Pemimpin acara adalah saya sendiri, Mrs. Tony Salagan. Pemimpin lagu-lagu pujian ialah Mrs. Iblin Sibadugil. Dan doa pembuka adalah Mrs. Alista Bangus. Dan lagu istimewa akan disampaikan oleh Miss Orika dan Elisa Juliman. Mereka ini adalah adik-beradik. Dan selepas itu kita akan mendengar pelajaran kesehatan yang akan disampaikan oleh Mrs. Sharon Biani Baji. Dan juga khotbah atau pelajaran firman Tuhan akan disampaikan oleh Mrs. Leslie Aliani Subin. Sementara doa penutup akan disampaikan oleh Mrs. Helda. Inilah petugas-petugas kita malam ini. Semoga Tuhan akan berkati kita apabila kita mendengar firman Tuhan. Sekian dan terima kasih. Tuhan kirim anaknya Yesus, mencinta dan menyembuhkan, memberi ampun dan tebus aku. Dia mati tetapi bangkit dan hidup. Yesus hidup, masa depan terang. Yesus hidup, takut hilang, aku pasti masa depanku penuh pengharapan karena Yesus hidup. Yesus lahir ke dunia ini, seluruh alam bergembira, tapi lebih besar sukaku karena Yesus mati namun hidup lagi. Yesus hidup, masa depan terang. Yesus hidup, takut hilang, aku pasti masa depanku penuh pengharapan dengan Yesus hidup. Selamat malam semua. Mari kita berdoa dan saya pimpin dalam doa. Tuhan yang Maha Kuasa dan Maha Kasih yang bertakhta di dalam kerajaan surga, terpuji Engkau ya Tuhan kami, karena memimpin kami, memberikan kami kesehatan,
dan memberikan kami kesempatan menikmati napas kehidupan ini semua sehingga saat ini. Pada saat ini Tuhan, kami juga merendahkan diri kami di hadapan-Mu dan mengakui keberdosaan kami dan pelanggaran kami, juga kelalaian kami menuruti hukum dan firman-Mu, sehingga kami jatuh terpisah dari-Mu. Ya Tuhan, kami mau memohon balas kasihan dengan pengampunan dari-Mu, agar kami disucikan dan dibebaskan dari dosa-dosa kami, agar kami layak di hadapan-Mu dan layak berbicara dengan-Mu, serta melayakkan kami menjadi anak-anak Tuhan. Kami juga bersyukur ya Tuhan karena berkat-berkat-Mu sehingga pada saat ini sekali kami dapat bersama dalam kebaktian pelayanan wanita secara alam maya ini melalui Zoom. Mohon kiranya Tuhan, Engkau hadir di setiap kami dan urapi kami dengan Roh Kudus-Mu dan menjauhkan kami dari roh-roh kegelapan dan setan, agar kami dapat membuka hati dan pikiran kami, supaya setiap firman yang akan kami kongsikan melalui hamba-Mu yang telah bersedia memberikan santapan rohani pada malam ini dapat kami sematkan dalam jiwa kami masing-masing, supaya menjadi kekuatan dan menjadi roti yang hidup dalam tubuh dan mengangkat keimanan kami. Kiranya Tuhan juga memberkati setiap orang yang mengambil bahagian dalam acara kebaktian sepanjang malam ini, dan juga pembicara malam ini, agar firman-Mu yang disampaikannya menjadi berkat kepada pendengar semua. Dan begitu juga dengan peralatan yang kami gunakan sepanjang kebaktian ini, Tuhan memeliharanya agar berfungsi dengan baik tanpa gangguan, supaya menjadi saluran firman-Mu dan menjadi berkat kepada para pendengar di mana saja berada melalui alam maya ini. Terima kasih Tuhan atas penyertaan-Mu sepanjang kebaktian ini berlangsung, dan setiap mendengarkan setiap doa yang kami panjatkan pada Bapa dan menjawab setiap doa-doa kami semua. Kami serahkan dan sempurnakan doa ini Tuhan dalam tangan dan nama-Mu, Tuhan Yesus Kristus, menjadi juru selamat dan penebus dosa kami semua. Amin. Saya Erika. Dan saya Lisha. Kami akan mempersembahkan lagu pujian yang dipetik daripada ayat Alkitab dalam Matius 6 ayat 26. Tidak
salam kepada kita semua. Saya Sharon. Hari ini saya akan memberi sedikit khotbah mengenai bahagian kesihatan, dan tajuk saya adalah buah-buahan, biji-bijian dan juga sayur-sayuran dapat memberi kesihatan kepada kita sebagai umat Kristian, di mana seperti yang kita tahu, kita digalakkan untuk memakan buah-buahan, biji-bijian dan juga sayur-sayuran, dan kalau boleh elakkan untuk memakan daging, di mana daging itu menyebabkan pencernaan dalam perut kita lambat, dan kalau kita makan buah-buahan dapat membantu dalam memberi tenaga semasa kita bekerja, dan juga dapat membantu untuk dari segi kecerdasan otak kita. Dapat juga kita tengok dalam buku Ellen G. White dalam di mana dia menyatakan bahwa buah-buahan, biji-bijian dan juga sayuran bersamaan dengan susu krim adalah makanan yang paling menyehatkan. Ini kita dapat buka dalam muka surat 487, di mana dia juga Ellen G. White juga menyarankan untuk menghidangkan sayuran di atas meja. Oleh itu, kalau boleh kita elakkan juga pengambilan garam, kerana garam yang terlalu banyak dalam pemakanan harian kita boleh menyebabkan komplikasi ataupun kesan dalam kita punya tekanan darah. Tetapi kalau sedikit garam dalam pemakanan harian juga boleh menyebabkan kita tidak bertenaga. Oleh itu, untuk dari segi pemakanan sayur-sayuran, digalakkan untuk memakan sayur-sayur yang segar dan juga buah-buahan yang segar, di mana buah-buahan yang segar dapat memberi kita vitamin dan juga zat-zat yang diperlukan untuk tubuh badan kita. Kalau kita tengok dalam Bible, dalam Amsal 23 ayat 20, ada menyatakan bahawa jangan berada bersama-sama dengan Ellen G. White juga menyarankan untuk menghidangkan sayuran di atas meja. Oleh itu, kalau boleh kita elakkan juga pengambilan garam, kerana garam yang terlalu banyak dalam pemakanan harian kita boleh menyebabkan komplikasi ataupun kesan dalam kita punya tekanan darah. Tetapi kalau sedikit garam dalam pemakanan harian juga boleh menyebabkan kita tidak bertenaga. Oleh itu, untuk dari segi pemakanan sayur-sayuran, digalakkan untuk memakan sayur-sayur yang segar dan juga buah-buahan yang segar, di mana buah-buahan yang segar dapat memberi kita vitamin dan juga zat-zat yang diperlukan untuk tubuh badan kita. Kalau kita tengok dalam Bible, dalam Amsal 23 ayat 20, ada menyatakan bahawa jangan berada bersama-sama dengan pemabuk ataupun orang yang rakus makan daging, kerana peminum dan orang yang rakus menjadi miskin dan rasa mengantuk membuat mereka berpakaian compang-camping. Kalau dari ini ayat dapat kita rumuskan bahawa dalam kehidupan seharian kita digalakkan untuk mengambil air putih ataupun air bersih, seboleh-bolehnya 2 gelas setengah jam sebelum makan. Kenapa kita ambil air suam? Kerana dia dapat menyehatkan kita punya badan dan melancarkan itu pencernaan usus, dan juga mengelakkan kita makan terlalu banyak apabila kita mengambil sekurang-kurangnya 2 gelas air sebelum makan.
Selain pada itu juga, sebelum saya mengakhiri saya punya khotbah ataupun perkongsian pada hari ini, saya ingin menjemput kita semua untuk memakan sayur-sayuran hijau seperti periah, sayur bayam dan juga kucai, ataupun untuk orang kita selalu yang panggil kucai itu losun. Losun itu bagus untuk meningkatkan sel darah merah dan dapat mengelakkan kita mengalami kekurangan darah merah. Itu saja perkongsian daripada saya. Shalom, puji Tuhan atas pimpinannya sepanjang hari ini. Dan saat ini kita bertemu kembali dalam acara Minggu Doa Wanita bagi Wilayah 10. Tajuk pelajaran kita pada hari ini, dikasihi untuk mengasihi. Mari kita renungkan tajuk kita pada hari ini, yaitu dikasihi untuk mengasihi. Mungkin kita boleh katakan dikasihi adalah kasih yang kita terima daripada seseorang, manakala mengasihi pula adalah kasih yang kita boleh berikan kepada seseorang. Manakah yang lebih senang untuk kita amalkan, dikasihi atau mengasihi? Tentu sekali banyak yang suka dikasihi, bukan? Sebab kita akan rasa gembira bila kita dikasihi. Dalam 1 Korintus 14 ayat 1 tertulis, kejarlah kasih itu dan usahakanlah dirimu memperoleh karunia-karunia roh, terutama karunia untuk bernubuat. Maksud kasih dalam ayat Alkitab ini adalah kasih agape Tuhan. Cuba kita fokus bahagian hadapan ayat Alkitab tadi, yaitu kejarlah kasih itu. Kenapa kita harus mengejar kasih itu? Kerana kasih agape sukar diamalkan oleh manusia dalam kehidupan. Bila kita mendengar perkataan kasih, mungkin kita akan fikir tentang suatu hubungan antara seseorang. Ya, memang betul. Ada beberapa jenis kasih dalam kehidupan kita, yaitu yang pertama, kasih Tuhan ataupun kasih agape. Yang kedua, kasih dalam keluarga. Yang ketiga, kasih antara teman ataupun saudara. Yang keempat, kasih kerana hubungan seksual. Selalunya, manusia akan lebih senang untuk mengamalkan 3 jenis kasih dalam kehidupan, yaitu kasih dalam keluarga, kasih antara teman ataupun saudara, kasih kerana hubungan seksual, dan kasih agape pula adalah kasih yang hanya boleh kita dapat daripada Tuhan. Firman Tuhan katakan dalam 1 Yohanes 4 ayat 8 bahawa barang siapa yang tidak mengasihi, ia tidak mengenal Allah, sebab Allah adalah kasih. Mengenal kasih bererti kita mengenal Tuhan. Kita lihat satu contoh yang sangat jelas dalam Alkitab betapa besarnya kasih Tuhan. Dalam Yohanes 3 ayat 16 berbunyi, kerana begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Ayat tersebut merupakan bukti bahawa Tuhan mengirimkan anaknya untuk mati di atas kayu salib bagi menebus segala dosa dan pelanggaran kita. Ini menunjukkan bahawa Tuhan sangat mengasihi kita dan tidak mahu kita terpisah dengannya. Dia adalah Bapa yang menginginkan anak-anaknya untuk selalu dekat dengannya. Tuhan dan kasih selalu bersama. Kasih mungkin kita tidak dapat lihat ataupun sentuh, namun kita dapat rasakan dalam hati kita. Tuhan pun sama. Walaupun kita tidak dapat melihat dan menyentuh Tuhan, tetapi kehadirannya dapat kita rasakan dalam hati kita. Yesus ada memberi perumpamaan tentang kasih dalam Lukas 15 mengenai anak yang hilang. Dalam perumpamaan ini digambarkan kasih seorang bapa kepada anaknya.
walaupun anaknya telah mengambil setengah dari harta warisan bapaknya dan meninggalkan bapaknya, namun bapa dari anak itu tidak pernah berhenti berharap anaknya akan pulang. Saat anaknya pulang setelah sekian lama dan ketika bapa melihat anaknya dari jauh, dia berlari, memeluk dan mencium anaknya. Allah itu seperti bapa dalam cerita ini. Dia begitu mengasihi kita dan tidak akan membiarkan kita untuk mengambil jalan yang salah. Itulah alasan mengapa dia mengirimkan anaknya untuk mati menebus kita. Cuba kita berfikir sejenak. Bolehkah kita mengasihi orang yang pernah menyakitkan hati kita? Dapatkah kita mengasihi orang yang tidak mengasihi kita? Tentu sekali sukar, bukan? Mungkin banyak antara kita dan saya sendiri yang masih lemah dalam perkara mengasihi dalam situasi seperti ini. Banyak orang dapat mengasihi sesamanya pada saat semuanya baik. Banyak orang dapat mengampuni orang yang dia benci ketika orang tersebut meminta maaf terlebih dahulu. Banyak pasangan suami istri dapat saling mengasihi jika pasangannya melakukan perkara yang menyenangkan. Banyak ibu bapa atau anak saling mengasihi saat semua saling berbuat baik antara satu sama lain. Kasih agape bukanlah kasih yang bergantung kepada situasi. Kasih agape menyanggup,kan kita memberikan pipi kanan ketika pipi kiri ditampar. Kasih agape membolehkan kita mengatakan, Tuhan, ampunilah mereka kerana mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Kasih agape memberikan kita kemampuan untuk mendoakan, memberkati dan mengasihi orang yang membenci, menyakiti dan merugikan kita. Kasih agape adalah kasih Tuhan yang disalurkan melalui kita. Jadi, bagaimana cara kita mendapatkan kasih agape? Mari kita lihat dalam 1 Yohanes 4 ayat 19 dikatakan, kita mengasihi kerana Tuhan terlebih dahulu mengasihi kita. Ayat ini mungkin mengubah cara kita berfikir, yaitu kita tidak dapat mengasihi Tuhan jika Tuhan tidak mengasihi kita terlebih dahulu. Maksudnya, kita hanya dapat memantulkan kasih agape. Kita bukanlah sumber kasih agape. Kita harus mendapatkan kasih agape terlebih dahulu, baru kita boleh memancarkan atau memantulkan kasih tersebut kepada Tuhan dan orang lain. Kita hanya dapat memberikan sesuatu yang kita miliki. Orang yang tidak memiliki kasih sudah pasti sukar untuk memberikan kasih. Bagaimana cara kita melepaskan diri dari kebiasaan buruk? Bagaimana cara kita dapat melayani Tuhan dengan baik? Bagaimanakah kita dapat lebih bersabar dan sebagainya? Kita seringkali berusaha mencari cara menghasilkan kasih agape, tetapi kita akan gagal kalau terus berusaha melakukan hal tersebut dengan kekuatan kita sendiri. Kita perlu bantuan daripada Tuhan. Mungkin tidak mudah, tetapi dengan bantuan Tuhan tidak ada yang mustahil. Mari kita cuba sama-sama fokus kepada kebaikan daripada keburukan apa sahaja yang berlaku dalam kehidupan kita. Kita lihat satu contoh dalam hubungan dengan anak-anak kita. Anak-anak yang nakal boleh menguji kesabaran ibu bapa di rumah, bukan? Tetapi kita boleh lihat perkara ini daripada dua sudut yang berbeza. Yang pertama, dari sudut keburukan, sekiranya kita melayan karena anak-anak yang nakal, mungkin banyak kerja tergendala. Tetapi bila kita melihat dari sudut kebaikan pula, bila kita melayan anak-anak yang nakal, dapat melatih kita sebagai ibu bapa untuk lebih bersabar. Sebenarnya, anak-anak itulah alat latihan paling sempurna sebab kita berlatih untuk lebih bersabar dalam melayan karena anak-anak kita. Alat paling sempurna Tuhan telah berikan kepada kita apabila kita disakiti,
itulah alat untuk menguji kesabaran kita. Cara Tuhan mengasihi mungkin berbeza dengan cara manusia, penuh misteri, tetapi caranya membawa kepada damai sejahtera. Mungkin dalam mengasihi kita perlu rasa sakit, tetapi sakit itulah memang kita perlu lalui. Bila kita dapat mengasihi Tuhan dalam kehidupan kita, kita pasti boleh mengasihi sesama manusia. Kesimpulannya, saat kita mengenal dan mengerti arti kasih lebih dalam, kita dapat mengenal Tuhan lebih dalam. Kerana Allah itu kasih, saat kita memiliki hubungan dengan Tuhan, kita dapat mengerti arti kasih yang sesungguhnya. Marilah kita sama-sama memantunkan kasih agape Tuhan dalam kehidupan kita. Amin. Mari kita tunduk dan bersatu dalam doa. Allah Bapa kami yang berada dalam kerajaan surga, terpujilah Engkau ya Tuhan atas berkat-berkat yang Engkau telah berikan kepada kami. Biarlah Tuhan apa yang kami telah dengar dan pelajari dapat kami amalkan dalam kehidupan kerohanian kami sehari-hari. Terima kasih Tuhan kerana sudah mendengar doa kami. Semua ini kami minta dalam nama Yesus yang menjadi juru selamat kami. Amin.